N ka ta da bon dia, N ka ta da bo tardi pa ningen. Pamodi kel vídiu li é vídiu más tristi, vídiu ki más tristi ki ten na mundu propi. Mosin, N, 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 N manxe ke, kes manhan li. N manxe ku mensaji más tristi, kusa ki más mexe ku mi. Mosin, mudjer di Kau Verdi, nho diskuipa. É ka tudu. É pa un restu. Pamodi é ka tudu ki sta dodu. N labanta kel noti li ku un mensaji, 3 ora madrugada, mi kordadu N ta pensa. Pamodi mi N ten fidju femia, N ten mai, nha mai é mudjer, nha fidju é mudjer, nha irma é mudjer, nha tia é mudjer, nha família é mudjer. Mosinhu, mudjer di Kau Verdi N ka ta fla nhos kel-li é bo, el ben la di Kau Verdi. Nhos kria burgonha na rostu, mosinhu. Nho da nhos kabesa valor. Mi N ka sabe si é omi ki ta avisa nhos si o nhos sa ta kel-la é putaria mas kel-la N ka sabe. Kuse ki ta kontise ku nhos? Kual é nhos prubléma? Kel-la N ka sabe pamodi ki nhos ta fase. Mudjer pa manda-m mensaji mosinhu na nha tilifoni di noti. N txiga kasa kansadu pa N trabadja pa N ganha dinheru pa N da nha fidju. Mi N ten 10 fidju pa N da kumida. N ten mai duenti. N ten nha kabesa, N ten nha vida. Pa mudjer manda-m mensaji di vídiu di Vídiu di Zequinha, vídiu di mama, vídiu di Mocinho, sinhor kre sabe, N djobe la fundu, N puxa, N pui na pós, N puxa, parse ma kel ora ki el sai di rabenta Zequinha, Zeca Diabu. El manda-m vídiu, el manda-m vídiu, ka manda mensaji di vós, el fla-m, el fla-m ma el manda-m vídiu, ma, ma pa manda-l 4 mil, pa manda-l 4 mil, era 400 kontu. Ma nu ta fase vídiu xamada, ma nu ta da punheta. Di kuse, kuse ki bu atxa ma mi é? Di ki manera ki bu trata-m? Di ki manera ki bu pensa ma é? Tilifoni foi fetu pa txoma algen, pa konxe bu família, pa bu dizabafa, pa bu da konsedju. Má é ka fetu pa nu rakatxa kaira pa nu manda 4 mil eru, 400 kontu, sô pa, sô pa, pa manda 400 kontu. Abo krê sipara-m ku nha família? Pamodi si nha mai sta manda 400 kontu. Mosi N pensaba ma N pensaba ma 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 pitara sta baratu na Kau Verdi N pensaba ma pitara na Kau Verdi staba kantu N pensaba ma Kau Verdi ma pitara staba na Kau Verdi baratinhu N pensaba ma pitara na Kau Verdi staba 90 kontu 90 kontu falsu foi di grasa Ago pa mudjer kumi kabelu pa kumi ka farta ami N labanta dintu di uma ora ki N pa N deta sedu N sta kansadu pa N korda pa mui pa mininu fema di dos mininu fema di 2000 pamo kel kel na si rostu e kama e algen ki ten pa li 20 i poku anu. 18, 19, 20 pa manda-m mensaji, pa manda-m vídiu di, di kes, di si ratxa-l kadera, di si kapiton fedju nen ka bunitu. Pa ma, ka manda-m mensaji di vós, porque ka mi mudjer. Ah, N gosta di bu vídiu, bu é bunitu, ten bexu bunitu, N ten gana puxa-u el, N ten gana. Mosinha, minha bexu é ka xupeta, minha bexu é ka korda pa bu puxa, minha bexu é ka figera diskansu. Si bu sta visuadu ku kes omi tolobas ku ta mandau dinheru, ka bu ka nho di simola, ka nhos ben pa nessa di kel jetu. Kel-li N ta fla, N ta pui na YouTube pa tudu algen oi. Ka nhos ben di simola, mosinhu. Ami N ten nha mai duenti pa N sabi del, mi N perde nha irmon poku tenpu li, ami N tene nha fidju pa N sabi del, poi N pidi-m 400 kontu so pamodi djo manda-m vídiu di pitara ki mi N ka pidiu, ki nos é ka amigu. N ka durmi ti 4 ora di madrugada, N ben, nhos obi mo ki N ten odju burmeju li. N ka durmi pa kuse? Porque N spanta. Ami nha mai é mudjer, ami nha irma é mudjer, ami nha fidju é mudjer, ami nha tia é mudjer, ami N ta, ami, ami N gosta di mudjer, pa mudjer ta fasen kes trabadju la. 400 kontu so pa mostra-m fotu di pitara, pa mostra-m vídiu di pitara. I pa, pa, ago, dja manda-m pa manda 400 kontu. Dipôs pa manda-m mas. Pa nu fase vídiu xamada pa da punheta. Mozinho pitar na ropa ka sta mutu karu tanbe nau. Mudjer pa N fai un kusa. Di simola ka nhos fai tan ruspetu di simola. Di simola ka nhos fai ka nhos ka nhos bandona nhos familia. Pamodi bo ten pai, bu ka nase bu ka nase baxu pé di pedra, nen bu ka tradu na pé di spinhera. Bo ten familia. Un dia bu ten ten fidju, kel-li é un kusa ki ka ta kaba na mundu. Pamodi kes vídiu é ka sô mi ku pidi, é ka sô kela ku pidi. Kel-li, kel-li bo ki pidi-m, pamodi é ka sô un bês pesoa ki yo pidi ku dôs, ku três, ku kuatu, nau. Ten un monti tolobasku ki ka ta da si mudjer, ka ta da si mudjer dintu kasa kumida, ka ta da fidju kumida, ka ta sabe di si kabésa, ata ata ngana nhos, nhos ta ngana pamodi nhos é nobu, mi ta fla kel-li, pasiénsia na mundu. Nhos tira burgonha pa manda-m vídiu. Pa mandau dinheru, pa manda un video. Sta munti omi ta mostra bigodi, sta munti omi ta da punheta, fasi ma ka di ke jetu. Ami rostu di tolobaku N ka ten, nen ka rasa tolobasku. Nhos da nhos kadera valor di simola, nhos kria burgonha di simola. Paxenxa na mundu, mosinhu. Kel li un kusa mas tristi na mundu. Mudjeris ka ta spera pa nu pidi mas. Mudjer gosta di sin, sa ta manda. Nos é nos amigu. Ta manda, ta fla-m pa manda-i dinheru. 400 kontu, 400 kontu, 400 kontu, mosinhu, 4 mil eru, 400 kontu, dinheru, nen tudu, nen tudu karu ka kusta kel presu li. Nho da nho kadera valor.